Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Claudio Biagion, The Strongest Taman p'iqichirinakapampix wiltat contrat siqintañatakix janiw mä amtar purkapxiti. Kunatix Biagio jupax juk'amp sum irnaqañatakix juk'amp kusayänak mayiraki. Ukhamasinx jichhax Mauricio Soria jupan sutipaw uñstaraki. Kawkïri jutir temporadax The Strongest Taman anatir irpiripächini. Jutir temporadatakix Flavio Robato jupax Guabirá Taman machaq anatir irpiripäspawa. Niy aka Taman p'iqinchirinakapampix mä amtar purxasmachakiwa. Nacional Potosí tamarux 2023 maratakix Víctor Hugo Andrada jupaw machaq anatir irpiripaxa. Ukat Gustavo Cristaldo jupamp, Eber Leaños jupampix jutir temporadatakix machaq anatirinakapäpxarakiwa. Ukhamarakiw pä anatirinakax Nacional Potosí tamar puripxasmacharakini. Aka anatirinakax Martín Prost ukat Gustavo Salvatierra jupanakäpxiwa. Royal Pari tamat Kimmer Justiniano ukat Pedro Siles jupanakax mistxapxarakiwa. Janiw 2022 temporadax aka taman anatxapxaniti. Jichha jayp'ux Copa Simón Bolívar yant'äwin tukuy anatawir puriñatak saraw anatawinakaw apasini. Niyas kimsa jayp'urux Libertad Gran Mamoré tamax 24 de Septiembre tamampiw anataskani. Ukat phisqa jayp'u 15 k'atharux Vaca Díez tamax Destroyers tamampiw anataskarakini. Argentina taman Nicolás González jupax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwir janiw sarxaniti. Kunatix wakichaskasaw usuchjasi. Jichhax Ángel Correa jupaw Nicolás González lant jawsataraki. Joaquín Correa jupax Emiratos Árabes Unidos tamamp anatkasax qunqurip usuchjasinxa. Ukhamasinx jichhax janirakiw Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwir sarxaniti. Jichhax Thiago Almada jupaw aka anatir lant jawsata. Sadio Mané jupax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwir janirakiw sarxaniti. Kunatix suti usuchjatawa. Markapan p'iqinchirinakapax walip täwip suyapxänxa. Ukampirus janiw waliptirjamäkiti. Cristiano Ronaldo jupax Portugal tamati Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äw atipan ukax fútbol profesional jaytxaw siwa. Jan ukhamäkan ukax 40 marankamaw anatañ munta. Ukampirus janiw yatkti, janiw jutirxat yatkti sarakiwa. Qatar markax Ecuador tamankir anatirinakaruw qullq chilltatäna. Niyas kimsaqallq anatirinakaruw 7.4 millón euronak churapxatayna. Ukax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äw qallta anatawin atipjayasipxañpatakiw ukham lurapxatayna. Ukham Ahmad Taha jupax yatiyi. Aka yatiyar Qatar markat phisqa suma yatintatanak, ukhamarak Ecuador markat yatiyirinakax ukhamapiniskiw sapxiwa. Ukat jichhax kunjamas uñt'at tamanakan amistosos internacionales anatawinakax tukt'ay uk uñakipt'arakiñäni. Ghana tamax 2 gol ch'usaruwa Suiza tamar atipawayi. Golanakx Mohamed Salisu ukat Antoine Semenyo jupanakaw uchantawayapxi. Japón tamax 2 gol 1-ruwa Canadá tamamp atipjayasiwayi. Japón tamatakix Yuki Soma jupaw gol uchantawayi. Canadá tamatakix Steven Victoria ukat Lucas Cavallini jupanakaw golanak uchantawayapxi. Jordania tamax 3 gol 1-ruwa España tamamp atipjayasiwayi. Jordania tamatakix Hamza Al-Daradre jupaw sapa gol uchantawayi. España tamatakix Ansu Fati, Gavi, ukat Nico Williams jupanakaw golanak uchantawayapxi. Marruecos tamax 3 gol ch'usaruwa Georgia tamar atipawayi. Golanak Youssef En-Nesyri, Hakim Ziyech, ukat Sofiane Boufal jupanakaw uchantawayapxi. Portugal tamax 4 gol ch'usaruwa Nigeria tamar atipawayi. Bruno Fernandes jupax pä gol uchantawayi. Ukat Gonçalo Ramos jupamp, João Mariompix mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Ukat jichhürutakix amistosos internacionales anatawinakax utjarakiwa. Jichhax uñt'at tamanakan anatawinakap uñakipt'añäni. Camerún tamax Panamá tamampiw 6 alwar anataskani. Ukat 9 alwarux Bélgica tamax Egipto tamampiw anataskarakini. Ukat 11 alwa chikatanirux Bahrein tamax Serbia tamampiw anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.